ayé tó ayé tó ayé ọ̀hún ló padà di àwámárìdì. Àdíá fún ìjíwẹ́rẹ́ tó fi òwúrọ̀ kùtù ṣẹ. Bẹ́ẹ̀ gẹ́gẹ́ oòrùn tààrà pìtì tí fọláyọ lọ́sàn-án pọ́ngẹ́rì. Lékelèké abìyẹ́ pẹlẹwu. Ayé tá wá tá ò rí. Ayé tá a rí tá a sá pèrègèdè. Ẹ sinmi agbájá. Olódùmarè nìkan lóye ọ̀hún yé o. Má wà bọ́ ọ bá rí, má sá bọ́ ọ sì lè sá kọ́ sá o. Ọ̀làdìmẹ́jì ọmọ Àròmìrẹ́ ló kọ́ mi òdèrè o.